Sisimiut TV isiginnaarpat ullumi tallimanngornermi februar 15-ianni 2002. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni spejdereqarneq sammilaassavarput. Ippassaq sisamanngornermi pulaartoraagut spejderini sullissisut Henrik Christiansen aamma Samuel Berthelsen. Taakkualu oqaloqatigaagut sapaatip akunnerata naanerani uani, tassa aqagu arfininngornermi aallartittumik spejderit aallarnisarnissaannut tunngasunik qanoq pilersaaruteqarnersut tusarniaavigissagatsigit. Tassalu taanna ippassaq immiunneqarpoq. Isiginnaarluarisi. Maani studiatsinni pulaartoraagut spejderininngaanniit Henrik Christiansen aamma Samuel Berthelsen. Ungasinngitsukkut Sisimiut TV-atigut aamma sammivarput spejderit ukiunut 50-inngortorsiornerat, tassanngalu atatillugu aamma Sisimiuni spejderit aallarteqqinniarnissaannut suliniutit taamanikkut Henrik Christiansenip Aqqalu Simonsenillu aamma eqqartoraat aallakaatitsivinikuuagut. Henrik Christiansen, maannakkut taamanikkut suleqatissarsiornissaq kingorna qanoq inissisimalerpisi, soorlu lederissarsiornermi aamma ujartuigassi pissarsilluarpisi, qanorlu ingerlaqqinniarpisi? Aap, suu, tassa pissarsiorsimavunga inuit arfineq-pingasut, arfineq-marluk saaffiginnissimapput uannut qujanartumik. Tassalu aamma inissitereersimallutik. Taama tassa arnartagut ukua kisimik amigaataaginnalerput sumi inissinnissaat. Immaqa assistentitut inissinnaallarumaarpagut. Tassa imaappa taava aallarnisariaannanngorpisi soorlu spejderissarsiorlusi, ilaasortassarsiorlusi, katersortitsisalerlusilu? Aap, suu, tassa siullermeersumik arfininngorpat ataatsinut aggersaavugut taakkunanilu imaattoq. Takkuttuni ukiuisigut immikkoortitissavaat, apeqqutaannarpoq qassit takkutissanersut. Kisianni tassa taava meeqqat immaqa ukioqqortunerulaallu inuusuttuaqqat inuusuttullu makku immaqa aggiasinnaasut taamaalilluni immikkoortiteriarussigit, qanoq, spejderit soorlu suleriaasiattut gruppiikkaarlugit aallartisarniarpisigit? Suu, tassa taanna una oqaatiginngitsuugaara, tassa arfineq-marlunninngaanniit qummut killeraanngillat taamatut takkuttuarnissaa. Suu, gruppiikkaarlugit inissisussavagut, tassa flokkinut, troppinut taavalu klaninut. Taakkununnga tassa agguataassavagut pingasunut. Aap, taakkua qanoq nassuiarneqarnerusinnaappat soorlu ilisimanninngitsunut? Ukua flokki tassa qimmiaqqat mikineruma ukiukitsut taavalu akulliit tassa aqqaninninngaanniit 15 ukiulinnut taavalu angajulliit klanini taaneqartartut inersimasut 15-ininngaanniit qummut. Taamatut inississavaapput. Tassa tamakku taaguusersuutigineqartarsimapput soorlu qimmiaqqat, flokkit imaluunniit allat klanit allallu. Suu, tassa taanna suli taaguut atorami. Allanngorteriaannarput aamma uagut sukkulluunniit. Allanik ateqalernissaat. Taava naapititsinissaq sisumi ingerlattussaavisiuk, illoqarpusi, naluara taanna ukiuunerani taamaalinerani isersimaffissatut soorlu qiialarpallaannginnersoq, taakaniissavisigit? Suu, tassa kiassaatinngorpoq taanna ippassaanikkunni misissugaarput qamittuunngortarattaartoq. Tassa annaanniarlugu suliarillattaarparput massakkut. Imaattoq, taakaniissaagut arfininngorpat ataatsinninngaanniit. Samuel Berthelsen, illit tassa suleqataasussanut ilanngukkavit, taava tassa aallartisarnermi illit suut suliassarilerpigit? Uanga tassa qimmiaraalerissaanga, qimmiaqqanut uanga inissippunga. Tassa taakku uanga isumagerusaassavakka. Siornatigut spejderiusarnikuuimma? Suu, spejderiullatsiarnikuuvunga kisianni immaqa sivisuallaanngitsumik. Illit taamatut suleqatissarsiortoqarmat soqutiginnilerninnut suna pissutaanerua? Uanga tassa taamatut suleqatissarsiortoqarmat susassaqarpallaanngitsutut imminut misigigama taava misigisimavunga ikkunniarlunga. Suleqataasinnaallusi misigisimavusi? Suu. Taava qanoq sulileruit soorlu tamakkua sullitassatit imaluunniit katersortagassatit ilaasortanngortut qanoq akuttutigisumik soorlu tamakku naapitittarnissaat pilersaarutaava? Tassa sapinngisamik immaqa akulikitsumik imaluunniit tassami apeqqutaassaaq oqaloqatigilluariarutta qanoq akulikitsigisumik naapittarnissaq. Tassa immaqa sapaatip akunnikkaartut imaluunniit sivisunerulaartut tamakku eqqarsaatigineqarsinnaapput. Suu. Hinnarik, naapititsisarnissaq tamakkua qanoq pilersaarutigigassigit soorlu ingerlanneqartassasut piffissat akuttussat eqqarsaatigalugit? Tassami una massakkut qiianarnera ilaa massakkut imaattoq ataqqivarput meerartatsinnut. Soorunami kiatsikkiartorpat akulikinnerulissaaq ullukkut, ulluinnakkut immaqa aamma atortalissavarput. Sila qaammarluariarpat. Taavalu weekendi aamma atorluartariaqassavarput. Meeqqat atuanngiffiginerusaramikku taanna weekendi. Massakkumut soorlu soqutiginnilluartunik saaffiginnittoqartarsimava soorlu ilaasortanngorusuttunik, assersuutigalugu meeqqanik imaluunniit inuusuttuaqqanik? Suu, tassa saaffiginnallattaarput tamakku aamma qanga ingerlasuusimasut. Tassa aperillattaarput qaqugu aallarteqqinniarnersugut. Soorunami taakku aamma ataqqillugit akisarpagut, imaattoq ikiortissaqaleriaruma aallarteqqinniarluta taavalu oqarfigalugit tusagassiuutit aqqutigalugit taanna nalunarutigiumaarlugu. Neriuppunga paasinnillutik tiguimaaqaat taanna. Massakkut pilersaarutissat tassa aallartisarnermi immaqa tunnganerupput, kisianni aamma nalunngilarput ingammik Danmarkimi spejderit immaqalu nunani allani aammalu nunatsinni spejderit ilai illoqarfikkaanni imaluunniit sumiiffikkaanni maannamut ingerlasut. Soorlu pilersaaruteqartartut aasaanerani imaluunniit piffissaq sunaagaluarnersoq atorlugu soorlu katersuunnerni peqataasarlutik, ilissi aamma tamakkuninnga eqqarsaasersorpisi? Tassa uagut taamaallaat saaffigineqallattaarpugut imaattoq spejderit illuat atorneqarnissaa Danmarkiminngaanniit, taanna Poul Madsenip attaveqaataagami tappavani. Taavalu sinerissami maani ila illuuteqarunaratta kisiartaagunarluta. Tassunga saaffiginnittarsimapput Poul Madsenimut, taava Poul Madsenip taava attaveqarfeeqqittarsimavaa taakkua. Taavalu uannut attavigisarlugu. Tassa qaammatip tulliani takkuttoqassaaq Danmarkiminngaanniit, Holstebrominngaanniit. Aasaaneranimi soorlu nunatsinni spejderit ilaatigut aamma nunani allani tikeraarteqarlutik katersuuttarput, arlaatigut ukiuni qaninnerni pilersaaruteqartoqarnerluni tamakkuninnga? Aasaq manna pilersaarutinut ilaagunaraluarpoq, tassami pilersaarutinut ilaavoq. Aamma neriuppunga piviusunngussasoq una ukiuni 50-inngortorsiuinitsinni Danmarkiminngaanniit qaaqqusinissarput naatsorsuutigisinnaassavarput. Aamma sineriamminngaanneersunik. Issakkunni telefonikkut ataatsimiikkatta siulersuisuunerit. Taanna aalajangiipajaarparput taamatut kattuffiup aamma ikiorumavaanga. Malunnartitsilaarniarluta tamaani illoqarfitsinni. Tassa taava iluatsissappat avataaninngaanniit tikeraartoqalaarnissaa immaqa taanna naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Suu, aamma taanna tassa meerartatsinnut aamma ilinniarfiusinnaagami. Uagut ila kisitta ilinniartitsisuinnaagatta aamma avataaninngaanneersunik ilinniartitsisoqarnissaa pisariaqartikkatsigu. Samuel, aallartisaqqinnermi soorlu suleqataalerninni illit soorlu qanoq suleriaaseqassanerlusi imaluunniit illit suut suliarissanerlugit nalorninarsimappat soorlu peqataaniarlusi taamatut nalunaarnerput kingorna? Qanoq taassavara, tassami nalorninalaarput, qanoq aallarteriarnissaq nalunalaarpoq, soorunami ilinniartissavaanga. Ingammik immaqa Hinnariup ilinniartikkumaarpaanga. Soorlu illit taamanikkut spejderiulliatsiarsimanerpit nalaani sunik eqqaamasaqarpa soorlu spejderinut sammitinneqartartunut soorlu sulerisoqartarnersoq? Eqqaamasaqarunanngilanga imaluunniit qanoq. Soorunami allunaasalerinermullu allanillu. Kisianni eqqaamanngilanga. Kisianni sulileriaruit tamakku immaqa pulaffigiartornerulissavatit. Suu, nalunanngilaq pulaffiginissaa, suu, pulaffigiartuaarusaassavakka. Hinnarik, taamatut siumoortumik immaqa aamma ilaasortanngorumaarsinnaasut tamakku sumut isertussaanersut imaluunniit pulaffeqartussaanersut pillugu soorlu nassuiaateqarfigilaassagaanni siumoortumik qanoq oqaluttuussinnaavigit soorlu spejderit sulerisassasut ukua tamakkua ilaasortanngortussat eqqarsaatigalugit soorlu aallarteqataagunik taava sulererpiartassappat? Ukua nukarliit eqqaassaatiginerullugit oqitsunnguanik suliakkerneqartarput, soorlu allunaaserineq, erinarsorneq, taavalu immaqa pinnguarninnguanik akunnililaartarlugit. Ukua nukarliit qassutiinnarsaarnissaat pinaversaarumallugit. Taava ukua tullii oqimaannerulaartarput, allannaaserisarput, ikiueqqaarnermik ilinniartinneqartarput nunap timaani pinngortitarsuaq qanoq atorneqarnissaa ilitsersuunneqartarput. Taavalu angajulliit suliakkerneqartarput tullissaanut soorlu imaat programmiliornissamulluunniit tamakkuninnga ilinniartinneqartarput sungiusarneqarlutik. Immaqa oqarsinnaannguatsiarpugut soorlu isaasalerlugu perorsaatit ilaat aamma atorneqarsinnaasarpoq spejderiuneq. Suu, taamaappoq. Tassa angajoqqaatullumi aamma uagut perorsaaqataavugut, aamma taanna misigissuseq aamma nuannarisorujussuusarparput. Angajoqqaat kisimi ila perorsaasuunnginnami aamma uagut perorsaasuugatta. Angerlarsimaffimmiumut nunap timaani taamaallaat taanna annerusumik pisarparput. Oqaatigineqartarpoq spejderit ileqqorissaartuusut aammalu ajunngitsumik siunertaqarlutik soorlu inoqatinik ukiukkumatuujussusermik soorlu pigisaqartartut. Taanna anersaarineqarsimasoq ingammik soorlu immaqa Poul Madsenip Sisimiuniikkallarnerani taamanikkut ingerlattarsimasaa. Aamma ilissi naatsorsuutigaasigut taanna anersaaralugu soorlu taamatut ingerlatsiniartussaassallusi. Suu, taamaappoq. Tassa taanna ingerlateqqissavarput. Saaffigineqartarsimagaluarpugut siornatigut. Kisianni ila kisima uanga saaffigineqartarama. Amiakkutuannguarigaluaraminnga ukiuni kingullerni. Kisianni naatsorsuutigalugu makkua aamma taamatut saaffigineqartarnissaat aamma namminneq ilinniartariaqalaassagamikkit. Soorunami ikiukkumatuujussuseq ammalluinnarpoq. Spejderiunermi aamma uanga aamma spejderiunikuugama, eqqaamalluakkama ilagaa soorlu qallunaatut taallugu immaqa rangeqartarneq soorlu qaffasissutsimik immaqa soorlu inissisimasarneq, soorlu trophøer imaluunniit leder suugaluarnersullu tamakku taaguutit angujartuaarneqartannguatsiarmata spejderiunerup nalaani. Aamma tamakkua tassa anguneqariartuaartussaapput ingerlallualeriarussi. Suu, tassa taanna ilimagilluinnassavarput, saassavarput aappaagu Kaarlussuarmiikkutta. Naatsorsuutigineqarpoq LGK-mut kursertuarnissaa, soorlu aallartillaanut. Soorlu ila ledergrundkursus, tunngaviusumik kursusi. Taava qaffassaqqinniarani LK-mut, tassa lederkursus. Ataatsimeersuarnermi peqataasinnaalluni. Taaseqataasinnaalluni aamma. Taava tassani aatsaat angusisinnaavoq lederkursusimut. Qaffassaqqinniaruni. Taakkulu uanga tamaasa angorsimavakka. Taava aamma atisat tamakkua soorunami pigineqaleriartuaartarmata ilaasortanngornerup kingorna aamma naatsorsuutigissavarsi immaqa soorlu annoraat, makkulu meqqiusannguit, qungasequtaasannguit allallu immaqalu nasat tamakku spejderinut ilisarnaataalluartartut aamma tamakkua immaqa takussaaleriartussappat. Tassa taanna qularutissaanngilaq. Kisianni una annoraaq immaqa piviusunngoriartorunnaassagunarpoq, qalipaataa allanngortinneqarnissaa kissaatigineqarsimagami. Kingullermik ataatsimeersuaratta Ilulissani udvalgimi taakkununnga immikkoortunut pingasunut inissitaavoq taanna. Uniformudvalgeqarpoq. Tassa taanna inuttaqarpoq pingasunik, taakkulu taanna sulissutigisussaavaat qaqugu taarserneqarnissaa, qalipaataalu qanoq ittuunissaa. Suli massakkut ujartuipput. Tassa arfininngornermi aallartinngilaattaani taamatut kajumissaarinnissinni aamma suut taasariaqarsoraasigit aallartinnissarsi sioqqutilaarlugu. Tassa siunnersortippoq aamma tikeraarsimagaa, qinnuigisimavaa maangalaaqqullugu. Akuersaarsinnaasoraara soorunami. Ukua eqqarsaatiginerullutik uannut saaffiginnissimasut paasissutissanik tuniumaarai. Aamma naatsorsuutigikannerpara tamaanngarnissaa. Tassa nuna tamakkerlugu siunnersuisartup. Aap, Piitannguaq tassa nuna tamakkerlugu siunnersuisartoq. Qaqugu taava takkutissalluni taanna takkutissaguni? Ulluni qaninnerni ilimaginngilarput soorunami imaattoq. Sunngiffimmi pisortaq oqaloqatigisussaavaa. Taannalu oqaloqatigeriarpagu paasinarsissaaq qaqugu tikinnissaa. Suli ullulerneqanngilaq. Kisianni neriuppugut qaammatit uani naaninnginnerani aggissasoq. Hinnarik, peqatigiiffik Allat ingerlagaangamik aningaasanik aamma atorfissaqartitsisarami ilaasortaqaraangamik ilaasortaminik akiliisitsisarput. Spejderimmi qanoq pilersaaruteqarpat? Una kingullermi upernaaq siorna ataatsimeersuaratta Kangerlussuarmi ukiarmilu Ilulissani ataatsimeersuaratta aalajangersimavarput taanna ukiumut akiliut. Appartinneqangaatsiassasoq tassalu 45 kronimit 5 kronimut. Taanna aalajangersimavarput amerlanerussuteqarluta ataatsimeersuarnitsinni. Qujanartumillu piviusunngussaaq taamatut spejderip ilannguttoqarnissaa. Naatsorsuutigaarpummi aamma amerliartoqqinnissarput. Tassa taava naatsorsuutigaasigut akikinnerulerneratigut amerlanerit pissarsiarisinnaassallugit? Suu, taanna qularutissaanngilaq. Neriuppugut amerlasuut takkukkumaartut taamanikkussamut. Aamma protokolimut allattorumaarpagut menighedsrådimullu. Ilaasortaqarnissigut aningaasat tamakku isertittakkat taava soorunami immaqa spejderit ingerlanneqarneranut atorneqartassapput. Taakkua akiliutigineqartut, ukiumut akiliutigineqartut ingerlaannaq kattuffiup kontorinut nakkartinneqassapput. Ukuli saniatigut uagutsinnut imaat akiliisassapput qaammammut immaqa 10 kroner. Uagut namminneq iluanaarutissarput. Soorunami ila imaat innaallagissamut orsussamullu taakku akiliutigineqarnissaat naatsorsuutaagaat. Ulluinnarnimi soorlu ilaasortanut attaveqarluarnissaq piviusunngortissagussiuk soorlu arlaatigut aamma pitsanngorsaaviuk soorlu saaffigineqarsinnaallusi imatut soorlu sianerfigalugusiluunniit immaqa illussinnut, illuutissinnut orneqqaanngikkaluarlusi? Suu, tassa sianerfigisinnaavaatigut telefonitaarsimavoq takanna spejderiilluat. Ukiuni 50-inngortorsiuinitsinni Telekuinnaani telefonimik tunissuteqarsimavoq. Qujanartumillu ingerlaannaq taanna ammarsimavara. Takanna kikkulluunniit sianerfigisinnaavaatigut taamanikkut arfininngorpat pisussamut takkussinnaanngippat meeraat. Taava takanna sianiinnarumaarpoq. 86 37 52-imut. Aap. Samueli, illit aallartinnissaq sioqqullugu qanoq kaammattuuteqarusuppit? Tassa aggiaqqunaqaat, neriunartorujussuuvoq aggianissaq. Tassa tassami kaammattorsinnaavakka aggiassasut. Hinnarik, soorunami illit aamma taamatut immaqa neriuuteqassaatit aggiasoqarluarumaartoq. Tassa neriukkaluassaanga inuussutsilluarumaarluta aamma taakkua uannut saaffiginnissimasut ikiortigut aamma pissangasorujussuupput. Tassa oqaannartariaqarpugut amerlasuut takkunnissaat kissaatiginaqaaq. Qutsavigaassi maanga pulaalaarsinnaagassi neriussaagullu tassa aallartinnissassinni iluatsitsilluarumaartusi. Qujanaq. Uaguttaaq qujan. Sisimiuni spejderinngaanniit qutsavigaagut Henrik Christiansen aamma Samuel Berthelsen, neriussaagullu taakkua spejderissarsiortoqarnerani ilaasortassarsilluarumaartut sulilluarnissaannillu kissaappagut.